2022, umwaka w'irima A, B na C, ni ukuvuga agatasi menshi n'iki, ko habaye kwaba amatoni 120,000. Ubu naho umwaka w'irima 23 A na B na C, ku ntegekanyo ni uko dushobora kuzoka bakaba hafi amatoni 150,000. Murumva ibiharuro buri mwaka ubu biguma biduga biduga ku rugero rudasanzwe, ya mahera nayo mpuzamakungu atari karakwirikira kugira ngo harangurwe ibikoresho mwe twita matière première mu Gifaransa. Ariko Imana ishimwe yuko ihinguro FOMI ryamaze kunga ubucuti bukomeye n'amabanki yo hanze, ashobora kutwizera akaduha amadeni y'amafaranga mpuzamakungu. Niko gahengwe kahari, kubera nyine icubahiro umukuru w'igihugu cyacu Burundi yarimye imbuto nziza y'ibihugu bigenzi bica bikundana n'Uburundi, hama bigatuma n'amahinguriro yacu acagira abagenzi, bigatuma duca turonka amabanki dushobora gukorana, ashobora kugenda adusahiriza mu madeni y'amafaranga mpuzamakungu. Nimba muriko murabona rero n'ibitembera biriko biratembera, n'ubwo bucuti bwiza bw'ibihugu n'ibindi umukuru w'igihugu cacu agenda akora mu bihugu n'ibindi. Ivyo rero nk'ihinguriro FOMI tugaca tubikenguruka, kuko yaba atari uko ibibazo vyo mu gisata c'ifumbire biba ari vyinshi.